Silakan Prof untuk memaparkan pemaparannya. Kami ucapkan terima kasih kepada Prof. Hamana Daniel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin waktunya singkat Prof. Dari apa yang Dengan ini pada beda jawab pakai beda 10 menit pada beda di sini. Dengar tak? Dengar. Sudah dengar. Itunya jangan Dengar. Boleh dengar? Boleh? Saya pelan-pelan macam sama-sama. Tak apalah. Nanti tolong tambah. Gimana Pak? Sudah boleh ya? Sabar. Oke, Prof. Silakan, Prof. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. And good day and good afternoon. Apa khabar di sana? Apa khabar? What do you feel today? Good. Pantas kamu di sini. Okey, saya ni sekarang ni berada di port di Bangkok. Tapi terima kasih atas permintaan Prof Dini. Makanya I try my best. I try my best to sharing some point to you all. Okay, I would like to introduce you my best friends, my clique from City University, Miss Suhaili. Hello. Miss Suhaili, say hello. Hi, So myself and Miss Suhaili, we like to sharing you some points according to the new student. First of all, I would like to say congratulations. Tahniah kepada anda semua kerana telah menjadi mahasiswa. Okey, tepukan untuk diri sendiri. Sangat luar biasa. Sebab apa? Sebab kamu telah terpilih untuk menjadi mahasiswa. Okay, sekarang sharing some magic words. Magic words. I will call just only take 5. Everybody take 5? Show me your hand. Take 5. Take 5. Take 5. Take 5. 1, 2, 3, 4, 5. Take 5. Alright? Okay. The first point is take note. As a new student, you have to take notes. Ambil nota. Takes note. Everything surround you, you take note. You know what I mean? Take note. Okay, maybe nanti Cik Suhaili boleh bagi more information later on. Okay, after you take note, you have to take action. Understand? Selepas kamu ambil nota, kamu ambil action. Maksudnya ambil tindakan. Ambil tindakan. Sekarang kamu sudah take note bahawa kamu sudah jadi mahasiswa. Kedua, kamu ambil tindakan sebagai mahasiswa. Apa yang kamu perlu lakukan? Kamu mesti bersedia dari segi mental, bersedia dari segi finance, bersedia dari segi IQ, you have to be emotion. Semuanya anda mesti ambil tindakan. Ketiga, take time to update. Maksudnya kamu ambil masa untuk menyesuaikan diri dengan dunia mahasiswa. Sebelum ni kamu mungkin berada di high school, but nowadays you are in the different world. You are next level. So, okay, that's very simple. First, take note. Second, take action. Third, take time to update. Yeah, take time to update. And number 4, take a look. Take a look. Maksudnya, you have to look everything. First, you have to look. Why? Take a look. Tengok diri sendiri. Kenapa anda berada di sini? For what? For study. For your future. And then you take a look with your friends. Tengok kawan-kawan. Adakah mereka juga mempunyai semangat seperti kamu?
untuk bersaing, untuk menunjukkan yang terbaik. It's all about you. So that's why number 4, take a look. And the most important, number 5, is take care. You understand? Take care. You must take care yourself. Nobody can take care. You have to take care yourself. Because you are far from your parents. Kamu jauh daripada keluarga, jauh dari teman-teman kamu di sebelum ini. So, you have to take care yourself. But in the same time, please take care your friends too. Ambil juga berat kepada kawan-kawan kamu yang butuhkan pertolongan kamu, yang butuhkan sharing some problem with you. So I repeat again, first you have to take note, second take action, number 3 take time to adapt, number 4 take a look, and number 5 take care. Okay, this all from me. So I give Suhaili to give some information. Okay, Pak Dini, kita sharing-sharing 5 minit saja sebab saya dibagi masa 10 minit, 5 minutes with me and 5 minutes and maybe more from Suhaili. Silakan Suhaili. Okey, terima kasih Prof. Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Suhaili. Okey, saya sambung sikitlah untuk saya, dari segi saya share sedikit, iaitu tetapkan matlamat. So, siswa perlu ada matlamat. Bila you dah masuk, apa you yang perlu buat? Okey. Jangka panjang. Matlamat you long or short term. Okay. So macam mana you focus your untuk your punya class. So your pengurusan masa lah. You manage your time. Okay. Lepas tu your balance, your activity, your study, your social and rest. Maknanya you perlu ada untuk jagalah bila you perlukan masa untuk berehat supaya untuk kesihatan. Take a break. Take a break. Yes. So kata doktor tadi, you take your rest. So your physical, mental. So you have to balance. Okay. So you you perlu ada kembangkan kemahiran insaniah, maksudnya your skill. Macam mana you nak communication, your berfikiran critical thinking, right? Grouping. So you can manage your time like this. So last, binalah hubungan antara pensyarah dan juga dengan kawan friends, macam lecturer and your friends, untuk membantu you punya academic, you punya study. So dia bagi support you. Yes. Thank you. So okay. Yes, Prodini, go back to you. Ada apa masalah bisa ditambah? Understand? Sabir, anything you want to ask before I fly back? If I'm going to aeroplane. Baik Prof, terima kasih banyak dengan Bu Suhaili atas pemaparannya. Mungkin kita sambung dengan mahasiswa, presiden mahasiswa dari USIM. Lepas itu mungkin kalau ada yang mau bertanya jawab silakan. Sabli. Hai saya. Boleh dengar? Boleh dengar? Mahasiswa. Boleh. Jelas Okey. Jelas. Okey. Assalamualaikum semua. Jadi yang berusaha Dr. Dini Onassis, Direktur Dekan Fakultas Ekonomi dan Bisnes Universitas Lancang Kuning, semua panel Profesor Hamdan dan juga Puan Suhaili, Barisan Pensyarah dan juga yang saya raikanlah semua mahasiswa-mahasiswi Fakultas Ekonomi dan Bisnes Universitas Lancang Kuning. Jadi pertamanya saya ingin ucapkanlah jutaan terima kasih kepada Dr. Dini Onassis
saya untuk memberikanlah sedikit perkongsian tentang alam universiti kepada pelajar baharu di Fakultas Ekonomi dan Bisnes. Jadi saya difahamkan lebih kurang ada 300 hingga 300 mahasiswa baharu pada hari ini. Jadi lebih kurang sama je pengisian saya, lebih kurang sama macam Profesor Hamdan dan juga Suhaili. Jadi sebenarnya saya perkenalkan diri saya. Saya Muhammad Syabir Irfan bin Muhammad Sabri. Saya selaku Presiden di Sekretariat Mahasiswa-Mahasiswi iaitu di universiti. Ada yang kat sini pernah ke datang? Ada ke? Boleh angkat tangan kat sini? Ada? Ni Profesor Hamdan ada datang. Okay, so kami daripada Malaysia. Dan datang kemarin ada di sini, Sabli. Sudah pernah datang. Jadi saya merupakan di sana di USIM kita panggil Fakulti Ekonomi dan Muamalat. Kalau di sini Fakulti Ekonomi dan Bisnes. Lebih kurang lah. Jadi saya merupakan di fakulti yang membawa suara pelajar dan juga pentadbiran di fakulti itu sendirilah. Jadi saya ingin berkongsi sedikit secara perkongsian lah bersama. Jadi kalau alam universiti ni dia berbeza lah daripada alam yang dulu. Mungkin di Jamaah kita diberikan semua benda. Universiti ni berbeza. Kita kena jadi orang yang independen. Semuanya kita yang kena cari. Jadi tidak sama lah kalau dulu kita jadual kita disusun. Tapi di universiti kita yang memilih macam mana untuk kita belajar, mencari kawan dan sebagainya lah. Jadi ada beberapa perkara lah kalau yang boleh saya highlightkan untuk bila kita berubah daripada zaman persekolahan ke mahasiswa tu berbeza kan. Jadi ada beberapa perkara yang kita perlu buatlah selaku mahasiswa ni. Yang pertama saya nak ajak semualah, mungkin apabila kita dah masuk ke zaman universiti ni, mungkin ada antara kita yang mungkin terpaksa sebab tak nak masuk sebenarnya, tapi sebab parent ibu bapa yang suruh masuk. Ada ke yang macam tu? Jadi kita kena perbaharui niat lah untuk kita letakkan kita nak masuk ni memang sebab kita niat dengan Allah kan. Dan juga disebabkan memang kita ni nak timba ilmu, bukannya sebab siapa-siapa. Sebab kebaikan tu akan datang pada diri kita juga nanti. Dan keduanya kita kena bersyukurlah sebab tak semua orang diberi peluang macam kita untuk kita masuk ke universiti ni. Jadi mungkin ada kawan-kawan kita yang sama belajar macam kita tapi tak continue ke universiti kan. Jadi kita rasa bersyukurlah sebab diberi peluang untuk dapat masuk ke universiti ni. Dan sama juga poin macam Puan Suhaili tadi, iaitu bila kita masuk ni kita kena ada letakkan satu sasaran ataupun matlamat apa yang kita nak capai apabila kita mula untuk masuk ke universiti ni kan. Sebab bila habis di belajar nanti, apa nilai yang kita rasa kita nak ada. Dan kita dah boleh lah macam dah boleh fikir-fikirkan sekarang macam bila dah habis belajar nanti kita nak jadi apa kan. Sebab kalau dulu mungkin bila kita tanya tu macam satu kelas tu semua nak jadi doktor kan. Tapi sekarang berbezalah. Sebab kita dah fokuskan terhadap kita punya jalan dalam bidang-bidang yang kita ingin tu. Kemudian saya ajak semula juga untuk kita apabila kita masuk ke universiti ni kita banyakkan libatkan diri dalam aktiviti pelajar. Sebabnya kita tak akan dapat skill-skill dan kemahiran-kemahiran yang macam ini dekat mana-mana selain kita join badan-badan pelajar ni juga. Yang saya percayalah di Fakultas Bisnes dan Ekonomi ni mesti ada juga badan-badan pelajar yang boleh yang banyaklah buat program-program pelajar. Jadi kat situ kita boleh belajar macam kemahiran komunikasi, berbincang dan macam mana kita ingin membuat program dan sebagainya lah. Jadi di samping kita aktif belajar juga, bukannya bermakna kita boleh lepaskan pembelajaran macam tu. Jadi kita nak seimbang lah, kita nak aktif juga dan juga pada masa yang sama kena belajar pembelajaran tu memang kena bagus juga. Dan semestinya lah di universiti ni pilihlah kawan-kawan yang baik. Cari kawan-kawan circle yang baik kan, yang dapat dorang kita untuk kita menjadi pelajar selepas nanti. Kalau anda semua bergraduasi, anda kan akan ke latar industri kan. Jadinya
perkara penting lah untuk anda adalah kena menguasai bahasa Inggeris. Jadinya di industri ini kita perlulah untuk menguasai bahasa Inggeris, sebabnya itulah yang diinginkan oleh majikan kita nanti. Jadi bermula sekarang kita dah boleh lah, macam kat sebelah kawan tu mungkin dah boleh cuba kan cakap-cakap bahasa Inggeris ke, hi, how are you, fine today ke apa. Jangan malulah, mungkin boleh kan sahabat-sahabat kawan sebelah ke apa. Jangan malu sebab benda-benda ni lah yang akan menjadi nilai tambah yang sangat berguna untuk anda di industri nanti. Jadi kami juga kat USIM ni pun ada satu program kita panggil FISM kan. Program ni memang program international yang menekankanlah penguasaan bahasa Inggeris, dan kita akan bincangkan tentang isu-isu pasal bisnes itu sendiri di forum, dan kita juga ada jemput lah macam-macam panel daripada macam-macam negara, dari Indonesia, ada Brunei, Thailand, Vietnam dan sebagainya lah. Jadi kalau untuk belajar bahasa Inggeris dia tidak terus macam itu, dia memang kena bermula daripada sekarang. Jadi jangan malulah, jangan pernah malu rasa macam alah macam kenapa pula kan, kenapa kau cakap bahasa Inggeris kan. Tak ada. Memang kita di universiti ni memang kita ala pembelajaran. Jadi memang kena cubalah belajar sehabis baiklah untuk menjadi insan yang cemerlang kan. Jadi saya rasa itu je lah kot sedikit perkongsian, harapnya bermanfaat sebab dan saya bukakanlah mungkin soalan kan daripada pelajar-pelajar yang nak bertanya tips ataupun apa-apalah segalanya. Baik, Sabli, terima kasih banyak atas pemaparannya. Prof. Hamdan Daniel juga mungkin ada yang mau bertanya atau diskusi. Itu ada yang mau bertanya? Tak ada. Halo, Prof. Hamdan Daniel dengan dengan Sabli. Halo. Hai saya. Ya, Prof. Halo, Prof. Profnya? Halo? Halo, Prof. Soaili, ya. Ini sudah pemaparan. Kebetulan kita ada bertanya. Mereka sudah mudah-mudahan mereka bahwa pentingnya motivasi dan keinginan dari dalam sendiri untuk belajar dan juga penguasaan bahasa Inggris. Yang penting pemaparan dari Prof dan Sabri serta Sabri ini tadi bahwa dorongan-dorongan dari dalam pribadi yang harus kuat. Kami Fakultas Ekonomi mahasiswa baru dari Fakultas Ekonomi mengucapkan terima kasih atas waktunya yang sudah diberikan oleh Prof. Hamdan Daniel beserta Suhaili dan juga dari Presiden Mahasiswa Muhammad Sabri atas kontribusi memberikan masukan dan saran dan input bagi kita semua. Kami mengucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama, terima kasih. Thank you. Terima kasih semua. You have to change your lifestyle. Kena ubah gaya hidup. Play your style. Okay. Good luck. Saya mengucapkan selamat maju jaya. Good luck to mahasiswa. And good luck for Universitas Lancang Kuni. You are the best in the world. Thank you, Prof. Dini. Thank you for everything. Thank you for everything. Bye-bye. See you. See you. Time to go. Okay, Assalamualaikum. Salam. Thank you. Bye-bye. Bye. Teman-teman sekalian, mahasiswa baru sudah disampaikan kalau yang kecil, bagian besarnya yang sudah dipaparkan tadi oleh pemateri kita dari Malaysia. Kuliah di kampus itu bagian kecil, bagian besarnya datang dari diri sendiri. Kalau kita belajar, jadi kalau di university itu bagian kecil, bagian besarnya dorongan diri kita sendiri, pemaparan yang dari Malaysia tadi. Yang kedua, kuasailah bahasa asing, bahasa Inggris kalau kita mau berbeda. Dan banyak lagi dorongan yang diberikan oleh yang masukan input dari Malaysia tadi. Mudah-mudahan bisa kita pahami berbeda ya, bahasanya bahasa Melayu, cuman berbeda dari kita. Dan untuk memahaminya.
Baik, terima kasih. Saya ucapkan selamat